martang yang mahita. Asiniro hamadi hamu doho dami na siyan di bata mata. Doho na siyan na Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Kata ni di bata dihita iman na tersurat di Hosea bidu onom. Aya onom. Ay lomad rohaku mida asiniro asa mida pilihan. Jala lomad mida parbinotuan di bata asa mida pilihan situtungon. Sebab aku menyukai kasih setia dan bukan korban sembelihan dan menyukai pengenalan akan Allah lebih daripada korban-korban bakaran. Ido sana. Dihamu donga sahapur siaon di bagasan Yesus Kristus. Judul ni terpu tahun ima lomoa dorohaku mida asini roha sian pilihan. Ternyata dia makadonga sahapur siaw nama saya diikil ni di bata ima mangolu asini rohai di tonga-tonga ni bangsueng. Tung magopodo pilihan, tung magopodo akaparbinotuan, tung magopodo sude na taulay molodang mardongan asini roha. Tungido sada bako, tungido sada na pinangido ni di bata. Ala para si roha do di bata. Mono taida pinang di buku tanah badiyay sa ido do hata ni di bata. Para si roha bolun. Saya dido do ima tergeraklah hatinya. Saya dido do olo belas kasihan. Saya dido do ima asini roha. Mono nunga haruar sian asini roha sudi ngulutai na kaningani didok do di baga setrupu tahun ida mabaik kita arga jadupan di dia mata. Karena justru itu salah satu yang Tuhan inginkan sian nak bangsonai terlumo bima nagino barhon ni si Hosea di baga setrupu tahun asadang di halomohod dewata akapelia do akana asing nai molo dak kaposan. Molodang para siroha, molodang setia. Justru Tuhan mengingatkan umat itu. Justru Tuhan mengingatkan bangsone, asa bangso na setia, asa bangso na bertanggung jawab, asa bangso para siro, bangso na hot na sida ima, songon gobaran ni si Hosea, setia, hot, parholong, mubah, jalaima. Na tinongos ni batatu hita. Asa ihita pe nang diigil do jolma na mangul di bagasan asimiroha. Molonunga di bagasan asimiroha itu dia makadungan segala sesuatunya yang hidup diingatkan kepada kita adalah dalam perkara tergerak hati kita. Pasti pun kita akan saling tolong menolong dan hidup kita akan digerakkan oleh iman dan digerakkan oleh rasa iman akan ini setia, rasa ingin iman akan menolong dan rasa iman nabui masyurupan tergerak hati kita. Maka manusia yang bersosial, manusia yang hidup di dalam kasih Tuhan. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi. Amin.